Дуҫтар, ни өсөн мин ҡыҙыл башлыҡ кейҙем тип уйлайһығыҙ? Сөнки 22 сентябрь ҙур экрандарҙа «Ҡыҙыл башлыҡ» тигән яңы фильм сыҡты, һәм мин ошо киноға премьераға килдем. Был әкиәтте ҡасандыр 1692 йылда бөйөк француз яҙыусыһы Шарль Перро ижад итә. Тик кинотаҫманың яңы өлөшөндә ҡыҙыл башлыҡҡа бәлештәр бешереп өләсәһенә бармай, ә бүреләргә ҡаршы һуғышырға һәм атаһы менән нимә булғанын белергә теләй. Фильмға билдәле Рәсәй актерҙары йәлеп ителгән. Красная шапка решила поиграть в героя. Дети растут. Ә яңы киноның идея авторы һәм режиссеры Лина Арифуллина. Ул үҙе Өфөлә тыуған һәм тыуған ерендә был фильмдың премьераһын күрһәтеү уға айырыуса ҙур ҡыуаныс. Премьерала ул кино һөйөүселәр менән ҡыҙыҡлы әңгәмә ҡороп, кинотаҫма төшөрөү процессы менән таныштырҙы. Шулай уҡ тамашасылар һорауына яуаптар ҙа ҡайтарҙы. Әйткәндәй, Тамыр телеканалы бер саранан да ситтә ҡалмай. Премьера алдынан минең коллегаларым Руслан менән Лейла балаларға ҡыҙыҡлы уйындар үткәрҙе. Был ҡыҙыҡлы уйындар, төрлө викториналар, конкурстар, әлбиттә, ҡыҙыл башлыҡҡа әкиәте менән бәйле ине. Һәм минеңсә, премьера алдынан был әкиәтте иҫкә төшөрөү бик шәп булды. Внимание, вопрос. Почему волк не съел красную шапочку при первой встрече? Иң әүҙем балаларға беҙҙең Тамыр телеканалынан иҫтәлекле бүләктәр ҙә тапшырылды. Барығыҙға ла таныш булған «Ҡыҙыл башлыҡ» әкиәте буйынса төшөрөлгән фильмдың премьераһы миңә әлбиттә ныҡ оҡшаны. Әлеге заманға яраҡлаштырып төшөрөлгән фильмға дуҫтар һеҙ ҙә килегеҙ. Наҙгөл Тайсина, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.